Min nhiam ma banɛ kɔn liŋ ɛ message ma wä kä ji̱ Australia. Australia community, South Sudanese community kiɛ Nuer community. Te yɛn ɛ message mi very strong. Gaat thukɛ kɛ lia̱a̱. Gaat Sudani, gaat South Sudani thukɛ kɛ lia̱a̱. Ɛn täämɛ Melbourne ca Juba number 2. Melbourne, Australia ca Juba number 2. Ɛn täämɛ cɛ lɛl thilɛ kɛ dääk kɛnɛ South Sudan. Kä li̱w ni gaat di tiani. Wecɛ tekɛ gɛŋ ti ŋuan, nɛ kɛn gat mi thil dhäm, gat mi jälɛn kɛ jalɛ, gat mi thil mi cɛ dui̱r, ala wä ɛ cɛ luɔc ala business. Yɛn yi Melbourne, ci gaat dee thuk te yɛn thi̱n. Ɛŋu mi lot yɛn ɛ? Lot yɛn ɛ lɛ ŋu? Ma thuk gaat inɔnɔ te ni kun te yɛn thi̱n kɛ yɛn ɛ ti teti. Rol mi tekɛ ɛ rol mi free country. Thilɛ ram mi dee na näk ɛ ba pal näk nath. Thilɛ jɛ. Kɔn banɛ petition banɛ jɛ gɔr. Petition banɛ jɛ gɔr. Kä kum Australia. Ɛni gat mi lätdi nɔ ba deport, ba naŋ cäŋ. Ɛni ram mi bi ɛk, ala ɣöö jɛn i̱ bɛ ɛk, like, näk ɛna kiɛ ram mi thakini, mi ba käp ba deport. Kanɛ jala ba deport ɣɔl yɛn. Kanɛ ram mi ti̱i̱t ba deport ɣɔl yɛn. This is not a way. Gaat cikɛ thuk liɛk. Ma la̱tdɛ jɛ yɛ, ci yɛ yɛn kärɔ̱. Gaat kä tekɛ Melbourne. Gaat kä ba yɛn puɔ̱nydɛ wurɛ mɛ, gaat kä ka Melbourne. Ni ɛ dho̱l ɛ nak kɛ pan dho̱l jäŋä nɛmɛ, ɛ mä gatdä. La bɛ cäŋ, bɛ lɛ ben yɛn kɛɛl kɛnɛ jɛ. Ɛŋu dee gaat thuk inɔnɔ kä te na thi̱n? How come? Ni ɛn kuɔ̱nydiɛn kɛnɛ na ŋɔ̱ŋ yɛn. How come ya jama dee kulɛ thuk ni gaat itiani? Yɛn ni dit ŋu bia lɔ lɛl ɔ, mi bia lɔ lat wi̱i̱ dee tɛɛkɛ lɛ ŋu? Yɛn community te kä ŋa̱di, mi te kä Melbourne, go̱o̱r wu bia petition bia gɔ̱r. Ɛn i̱ gat mi wä act like näk ɛna kiɛ act crazy kiɛ act like druggy, ba käp ba deport. Nɔmɔ cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ ya jama, cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Min tuɔɔk kä Melbourne ɛ very, very shame. Ɛn gaat kä kakä Melbourne. Ti ci ma gaat kä kärɔ, kä gaat diaal in thuk kɛ lia̱a̱. What going on? Mi ku kɔn ɛ guic ni gaat li̱w kɛ, kä te na thi̱n ɛŋu? What is the meaning of community? Community ŋu mi lotdɛ? Mi cɛ yɛ dhal kamɛ jɛ Nuɛr community kä ŋa̱t. Kamɛ jɛ bi̱i̱ te kä Melbourne. Mi cɛ yɛ dhal. Thiecɛ South Australia mëë ɛn kuäärɛ dhatu. Mëë ɛn kuäär Nuɛr community kä South Australia. Ji̱ South Australia mäni täämɛ kɛ happy. Kɛ ta̱a̱ mëëdan ɛ ta̱a̱ lä thi̱n. Ɛn ram mëë cä ruac jɛ dhämɛ nëëdan ɛ ta̱a̱ kuäärä. Ŋut ɛ happy kɛ mäni täämɛ. Cäŋ ɛ yäŋ cuɔ̱ɔ̱ŋ rɔɔn täämɛ dee a yurä kä. Nɛɛkä diaal tëë kɔn tëë ka thi̱n kɛn diaal dɔ̱ŋ lɛ kɛn a guic bä ŋäc kɛnɛ. Mäni täämɛ kɛ bɛɛr ɛ happy kɛ. What is the meaning of wä bi ji̱n a leader of community? Ya jama, jiäkɛ mi tekɛ Melbourne, jiäkɛ. Ɛ buar jɛn. What is the difference between Melbourne and Juba hasa? Juba kɛnɛ Melbourne, what is the difference? Jupɛ nakä na bäth nakä na jek ram mi ci ji̱ näk wi̱c aarä jek ram mi ci bär. Ɛ Jupɛ mäni Melbourne jek ram mi ci bär. What is the difference between Melbourne kɛnɛ Jupɛ? Ca kä Egypt bä. Ciec kɛ nak kɛ ta̱a̱ tuuri kɛ tit kɛ gaat ti ŋäth daap kɔn kɛ walɛ tekɛ di. Ɣän gaat kä ka thi̱n. Kä päl kɛ rɔ piny la jiök kɛ a waak a gɔru. Mäni ɛn dhol jɔ̱ŋ ɛmɛ pay näk pan ɛ mä gatdä. La bee cieŋ bɛ lɛ bɛ niɛn thi̱n. This shame wä thuk gaat inɔ ni kɛ this week ca gaat wä ŋuan aka näk. How come? Ɛ jɛn Melbourne ca wä dhun yani te nathi. Gɛŋ ɛ tɔ̱ ba kɛ deport, ba kɛ deport, banɛ petition gɔ̱r, banɛ kɛ ja̱ ba kɛ deport. That's it. Banɛ kumɛ allow ba kɛ deport. That's the easy way. Message ɛmɛ wëë kä Nuɔr community kiɛ kä South Sudanese community kä Melbourne, Australia. Ŋäcɛ jɛ nɔmɔ ka̱n mi riet thi̱n kɛ dhɛmɛ ni bär. This is too much. Gaat cikɛ thuk kɛ liɛ. Guy, jɛ rɔɔdun community ɔ bi ji̱n a leader of community is not best bi ci ciöt i̱ bi cɔl i̱ ba cɔl ni ji̱ kuäär community. No, it's not that one. The community bi a serve. It's a community service. Mi ken mi näŋ na kap cuɔ̱ŋ rɛy community kä kula leader of community i̱di. Mal mi gɔaa. Yɛn ji̱ Melbourne kalas gaat cikɛ thuk kɛ liɛ. You need to do something now. You have to act now, now. Ci yɛ ruk nɛy now. You have to do something. Ɛsɛ mi kuɛn yɛn wi̱c gaat di ci ca näk ɛsɛ kä Melbourne. Wi̱i̱ no̱o̱ŋ kɔn kɛ ba bɛ näk nikɛ no̱o̱ŋ kɔn kɛ bi bɛ riaw nikɛn ka no̱o̱ŋ kɔn kɛ for the future. How come bi kɔn kɛ no̱o̱ŋ bi ba bɛ näk nikɛ kɛ thakini? Jɛ message ɛmɔ wëë kä yɛn ji̱ Victoria, ji̱ Victoria, Melbourne. You need to act now, now. Bia petition gɔ̱r. Petition ɛmɔ bia naŋ kä ŋa̱t i̱ kä parliament. Any gat mi act like that ba deport to home. Bɛ wä jäŋ ko̱r, ko̱r jɛ nɔn, ko̱r di̱i̱t jɛ nɔn te wi̱cä. Bɛ wä jäk cɛ bi yath na kɛ thakini. Mäni kɛn jalaŋ ni kɔn mäni ŋuni mäni Netherlands ni kɛn diaal ba kä deport. Ɛn ram mi ci act kɛ thakin kɛ ŋu kɛ ŋuni ba deport. Yɛn community ni diaal mat rɔɔdun kɛ ca too much ciɛ community kɛ li̱w li̱w yɛn diaal ɛ tɛmɛ. Mat ni rɔɔdun diaal yɛn community ni diaal bia wä kä kumɛ bia solution bia wä lat. Ŋu bia lɛ ciɛ Kiir Mayardit looking for solution. This is a free country. Ciɛ wec mi dee na yak thin kɛ ram mi näk na. We must act now, now, now. Cä lar yɛ. Australia cä kɔn cä ruec thin. State dee cä kɔn ruac ŋäc ruec ruac kɛ wec ɛmɛ. Wun na lɛr kɛn ɛ kumɛ kɛ. Cä lɛr kɛ rɔɔdu ji̱ kuɔr community la lɛr kɛ liɛr ɛ kumɛ. Te state dee kɔn ruac, state dee mɛ ruac jɛ mi tëë mi ci tuɔɔk nɛ wä kä kum. Bɛ wä lat. Ya ci gat dee thuk nɔ biɛn ku la ben kɔ yɛ a gat näk i̱ ca gat näk. Ëë de. Kɛ kui̱c ɛmɔ yɛn ji̱ Melbourne now. Ji̱n kuäär community Melbourne, my friend, mi ciɛ luäŋ pälɛ kuäär ɛmɔ käm ni radädiɛn. Käm ni radädiɛn mi bi jɛ luäŋ. Ci na ŋar kɛ yey nath kä ci na ŋar kɛ Kɛ duŋ nɛɛni diaal ci bia kuäär thɛɛkit. Kuäär ma ram mi rik diaal tekɛ wi̱i̱dɛ. Ci na gaat bi thuk tëëdɛ du kä ji̱ kuäär bi da̱a̱ cunɛ yani. Ci kula Kiir Mayardit mi li̱w na tëëdɛ dɛ thuk Junub kɛɛliw. You need to act ji̱n kuäär Melbourne. Mäni rɔɔdu kua̱r Junub ni dee kɔ̱kiɛni kɛ ɣöö mäni kɛn gaatkiɛn na̱k kɛ. Mat rɔ yɛ diaal kɛɛl bia mämä bia sort out. Ci gaat ti kɔ̱kiɛni bi lɛ li̱w. Banɛ kɛ deport, banɛ kɛ deport, banɛ kɛ deport. Ɛn ni mi ci act like that ba deport. Ɛ jɛ ɛn ɛ jama, nɛmɛ ɛ duŋ wecda guamɛ kä Australia. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö mi ci kɔn jek bä jaak wi̱i̱ni diaal. Jaak wi̱i̱ni diaal ciɛ wec ɛmɛ kärɔa. Mäni Mɛrkɛ wä jaak thi̱n kɛ yɛ. Mäni Canada, mäni Europe, mäni Arab bä, kä Egypt bä jaak thi̱n. Thilɛ gua̱a̱th thilɛ yɛ thi̱n. Mɔ ci nɛy ti car yɔ̱ɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɔ jaak thi̱n. Na wuɔcɛ kɛ gua̱a̱r ikä bi kɛn wa̱a̱ lät ni riɛk ba ji̱ wuɔc gua̱a̱r ikä la wa̱a̱ lät ni riɛk ram kɛn i̱ ti tëëdi. Na cir mi ci Kuoth cak ni kɛ la ji̱ köör inɔ ti nhɔk ni liak ma thin i̱ yac. A kui̱c ɛmɔ ya jama, ɛ jɛn message ɛmɔ yɛn jɔl Melbourne, Australia. You need to get up and do something about this. Ɛn jɛn ya jama. Kɛ mi dɔ̱diɛn. Kɛ ɛ news kɛ ti̱ti̱. Mi dɔ̱diɛn. Share video da. Ci nɛ ruac kɔn kɛn nɛ kɔn. Ca ruac kɛ walɛ. They going well. Wäkɛ gɔaa. Wäkɛ gɔaa kɛn nɛ kɔn diaal. Mɛnɛ nɛy ti te kui̱ East Jikäny gɔwkɛ. Tekɛ nyinkiɛn ɛ lät kɛn kɛ. Thilɛ til, ci kɔn nɛmɛ media. We need to be careful. We need to be careful kɛ ruac kɛ kɔn kɛ media. Ɛn jɛ ɛnɔ. Kɛn ji̱ Eastern Jikäny ti gɔwkɛ ka thi̱n. Tekɛ lät. Tekɛ lät. Makuac kɛnɛ nɛɛkɛ gɔwkɛ ka thi̱n. Ca jälɛ, jälɛ, jalɛ. Jɛn jɛ thil ram mi go̱o̱rɛ ko̱rɛ tɛɛr ca rɔ jiac cuɔ̱ŋ ɔ jiööŋ kɛ ga̱a̱r jiɛk. I̱ Makuac ɛmɔ bɛ nɛn. Ɛn jɛ ja jäl kɛ jalɛ. Ja gua̱a̱ ti thi̱n ɔ gua̱a̱ jɛ cop thi̱n ja thi̱n. Cä ruac kɛ kɛ walɛ. Cä ruac kɛ kɛ walɛ. Walɛ kɛn a yɔɔt kɛ kɔwkɛ. Wäkɛ gɔaa kä yi kɛn a jiö cuarɛ diɛɛr. Cuarɛ diɛɛr kɔn gɔw nɛy. Ruac yi kɛn a lat yi kɛn wä kɔn gɔw nɛy. Duŋni wä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ cuɔ̱ŋ ni kɛɛl kɔn diaal. Cuɔ̱ŋ ni kɛɛl kɛ nɛmɛ. Ɛ mi go̱o̱ri wä bi kɔn coth. Ɛ riɛk ɛmɛ ɛ riɛkdan mi ci ben i̱ bɛ kɔn coth. Kɔn biɛ lat kɔn. Ɛn ɣöö banɛ nɛy ti tekɛ within kä Jinub Sudan biɛ lat kɔn, kä banɛ nɛy ti thil luɔt biɛ lat kɔn. Kɔn diaal canɛ jɛ ŋa̱c ɣöö ci South Sudan cɛ rɔ jak ri gua̱n tɛɛran kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. South Sudan i̱ wi̱cdɛ luɔc kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. I̱ jɛn ni nɛy diaal bɛ kä wä nööŋ bɛ kä moc kɛ mäc. Bɛ kɛ moc kɛ mäc bikɛ nyi̱i̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱ri ba Nuɔ̱ɔ̱ri wä näk. Ɛn jɛ ɛn kɔn kɛ kɔn do̱r mi di̱i̱t kɔn kä kɔn tɛɛt. Leny kɔn kɛ ci leny kɔn ni kä tɛɛn ta̱a̱. Tɛɛt la Culuk. Ɛni an duɛ ta̱a̱ bä that cikɛ tɛɛn ta̱a̱. Piɛ kɛn ɛ dee nyieth kɛ puɔ̱nydan kɛn tɛɛt i̱ ca kɛ moc kɛ wälini kɛn ŋu thok thilɛ kɛ luɔt. Duŋ tɛɛt ɛmɛ kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Go̱o̱r ɣöö banɛ jɛ kɔn nyuɔ̱th kɛ ɣöö South Sudan ɛmɛ te kɔn kɛ gua̱a̱th mi di̱i̱t thi̱n. Te kɔn kɛ ten mi di̱i̱t thi̱n. Ɛ banɛ jɛ kɔn nyuɔ̱th kɛ kɛn tin duth bul kɛ ciötdan. Banɛ jɛ kɔn nyuɔ̱th kɛ kɛn tin duth bul kɛ ciötdan. Thilɛ mi cɔal i̱ mal. Ram mi wur rɔɔdɛ ga̱a̱c i̱ tëëkɛ mal mi tɛ̱cɛ ŋäc nyiëë ji̱n. ku kuɔn rɔɔdu bɔk, bɔk la lar kɛ Nuɔri, iŋa wee ku rɔɔdu bɔk. Li̱p ni rɔɔdu riɛk, thilɛ mal mi a rɛy wec kä South Sudan at the moment. Mal ca yiɛn, ca yiɛn. Mi diri wee ti kɛ mal, mal jɛ nɔn ca yiɛn, ji̱ kɛ diaal ca kɛ yiɛn. A mal ɛ diri kulɛ lat ɔ ta̱a̱ kɛ mal, ɛ mal mi tini. Ɛ mal mi te wi̱ni. Ji̱ mal diaal ca kɛ yiɛn. Ca däk kɛ mal. I̱ kɛ ɣöö ba Nuɔ̱ɔ̱ri kulɛ shut up kɛ ko̱r. Ciɛ jɛn ɛ Tɛɛt kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Kɛ Awalik diaal i̱ kɛn kɛ thol kɛ ɣöö ti kɛ rɔ thol Awalik kulu, Awalik ti nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n kɔn. Gaat kɔn ka lät, ka lät mi gɔaa, ka lät mi gɔaa. This ala payɛ mɛ a wä kä Päth daar, Päth beti ben bɛ jiɛk alɔ. South Sudan bɛ jiɛk jiadɛ cɛ bia wec mi gɔaa anymore. Nuɔ̱ɔ̱r mi laar jɛ. I̱ ɛ Ja̱a̱ŋ dhɔran däk, ɛ Tɛ̈ɛ̈ dhɔran däk, ɛ kɛn Juudi a dhɔran däk, ji̱n ciɛ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Ciɛ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Ciɛk rɔɔdu gɔaa, ciɛk rɔɔdu gɔaa bi rɔ guic. Mi gua̱a̱ bi thi̱n ɔ, bi rɔ go̱o̱r gɔaa. Ciɛk rɔɔdu gɔaa bi rɔ guic ɛ ɣöö bi wi̱nith. Ɛ ɣöö dhɔran ɛ ɣöö i̱ da̱kɛ ni jɛ. Kual ɛ thuk ni kɔn bi kɔn kula ni ti thil luɔt kä Jinub Sudan. Deri ɛ ŋa̱cni kä rɔɔdu ca dee cam ni jɛ kɛ lɛl ji̱. South Sudan kɛ wi̱cdɛ luɔ̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn diaal. Kɛn ti diaal ca moc bɛ yio̱w kiɛ ca warɛ ju biakɛ, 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 ca kɛ jiö Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ kɛn ɛ tin jiäkni kɛn ti ba näk rɛy wec. Mi wa Nuɔ̱ɔ̱ri wä thuk ɛ näk bi lɔ̱tini. Nuɔ̱ɔ̱ri mi kuak wä thuk ɛ näk ji̱n ram ɛmɔ mɔ la wi̱c mɔ ji̱n ni nɛ guic ni na kɛ waŋdu mɔ mi guic ni na kɛ waŋdu kun a thuk mi kuak wä thuk kɛn tha̱a̱ŋ na bi lɔ̱tini. Kuɔmi la kɔra ma ma guic nyieenyɛ kɛ na banɛ biɛt ba näk, ba näk, ba kɛ näk banɛ biɛt ba ti̱i̱ lɛ wä nyɔk näk banɛ biɛt tha̱a̱ŋ na bɛ biɛt guic yɛn ɛ ɣöö ba luäŋ. Mëë luäŋ kɔn ko̱t 2013 ci ɣän rɔ jiɛc kɔn diaal. Dhɔran kɛɛliw kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw nu kä Jikäny. Ciɛ jɛ luäŋ kɔn 2013. Kɛn ɛmɛ ca lɛ ciɛ duŋ 2013 cɛ lɛ jiääk dhiaadɛ kä wä cɛ tɛ gaat kɔn ti lar ɣöö in pa̱ny kɔn kɔn in ti banɛ jɛ nɛn. Cɛ te thi̱n ɛnɔ. Yɛn dee ko̱r col lar ɣöö kuut, ɣöö kuut cien kɛ bi nɛn kä Cɔɔt Bo̱o̱rä, cien kɛ bi nɛn kä Madiŋ, cien kɛ bi nɛn kä Wudiɛɛr, cien kɛ la ɣöö ɛ wut jäŋ mi lɛy lɛy ɛ ko̱r col. Mi lɛ ni Nuäär, mi lɛ ni Dinka interest. Kɛ kui̱c ɛmɔ ren. Ŋa̱cä mɛ ŋa̱cä thi̱n kɛ ti wee. Kä bäkɛ lat ni kɛ lat ɛmɛ. Ɛ jɛ lat ɛmɛ mɛ bä lat kɛ kä bi la guic ni kɛ lat ɛ kɛ. Ka ko̱r, kɛ kɔn. Kɛn diaal ka ko̱o̱r kɛ kɔn. Kɛ kui̱c ɛmɔ mɛ bä lar kɔn. Jiök ni kɔn ɛ ɣöö kɔn cuɔ̱ŋ nɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö kɛn ɛ diaal cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛn diaal ci kɛ rɔɔdiɛn thuɔl na. Kɛn ji̱ nyuɔɔni diaal te ci kɛ rɔɔdiɛn thuɔl. Mabani ca rɔ thuɔl tɛɛt, ca rɔ thuɔl kɛ ja̱a̱ŋ, ca rɔ thuɔl tɛɛt, ca rɔ thuɔl ŋäni cia tɛɛt nɛn ci nɛ cɛ thil tɛɛt ci duɔth cäŋ. Tɛɛt kɛɛliw cɛ thil tɛɛt ci duɔth cäŋ. Tɛɛt diaal cikɛ wä dee jɛ. Kä mi wä kɛ dee jɛ kɛ diaal ɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi wä kɛ dee jɛ kɛ ciɛ duŋ piny cɔl liɛn kä ciɛ duŋ ja̱a̱ni ɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ nuɔ̱ɔ̱ri joc bikɛ kulɛ te gua̱a̱m mi bum kɛ rɛy wec mi ba kulɛ liŋ kɛ. Nɔmɔ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. My people. Nɔmɔ kɔn a lat kɛ lan mi thap thap. Banɛ jɛ lo̱k, banɛ jɛ lo̱k ni kɔn diaal, ciɛ bi lo̱k ram kɛ. Ni kɔn diaal ɛ cɛt, banɛ jɛ lo̱k kɔn diaal. Kɛ ni̱ni ti̱ti̱ kɛ te kɔn thi̱n di bi rual mi di̱i̱t bi te thi̱n. Kɛ ni̱ni ti̱ti̱ te kɔn thi̱n ti bi rual mi di̱i̱t bi te thi̱n. Gua̱n ti ŋuan rual mi di̱i̱t rual kuuri bikɛ te thi̱n. Kä cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ nɛ kɔn. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ gaat mani kɔn diaal. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ ɛn ni ram mɛ jɛni go̱o̱r ɣöö bi nuäär. Läri kämɔ banɛ cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl. Kɔnä ɛn bä jiök ni kɔn ɣöö nɛ kɔn ka thi̱n ka lät ka lät kä gɔwkɛ. Kä ruackɛ kɛ mi naan gɔwkɛ. Thilɛ diw kɛ ni kɔn cuarɛ diɛɛr. Kɛ kɔn nɛy di wuni ti jäli kɛn kɛ ja̱a̱la. Ram ɛ ben kä nɛy ɛ bä ben nɛy ben jek bä kɛ kɔn nɛy ti jäl dhɔriɛn. Ɛn in ti̱ti̱ banɛ tekɛ rɔl mi di̱i̱t. Okay. Ni ti̱ti̱ päth payɛ mɛ wäkä päth wä nhiam ti banɛ te rɛy rɔl mi di̱i̱t mi di̱i̱t. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kam rɔ bum kɛɛl. Cuanɛ a liɛŋ ni cu rɔ ni kɔn rɔɔrä. A lɛni kɔn bum. A kɔnä a ɛn jɛn gua bä cuɔ̱ŋ thi̱n. Taam dä kuiyɛ. Jiɔni jiɛ. Ala nɛy tɛ ma kuac. Gɔwkɛ cä ruackɛ. Cä ruackɛ kɛ mi daan gɔwkɛ. Wäkɛ gɔaa. Wäkɛ gɔaa ji̱. I̱ thɛn ji̱ käny bä wäkɛ gɔaa. Ɛmɛ pal ni rɔɔdan piny. Ti ti bi tuɔɔk. Ti ti bi tuɔɔk ti banɛ liɛŋ di nhɔk ti banɛ liɛŋ di lo̱k bikɛ tuɔɔk. Ɛ jɛ ni ciarɛ jɛ ɛn video mɛ. Jɛ ruacdɛ mɛ jɛ la̱r yɛ wa ɣöö thilɛ mi di̱i̱t mi go̱o̱r kɔn li̱eŋdɛ ɛlɔ̱ŋ. Kä thilɛ mi go̱o̱r lat ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɣöö te kɔn ɛ lat mi di̱i̱t ɛn tɛmɛ. Kɛn nɛy ti tɔ̱ ti jäl kɛ ma kuac tɔ̱. Tha̱a̱ kɛ good communication kɛ kɛɛl. Mi go̱o̱r ɣöö bi ɛ liŋ ɣöö ɛŋu mi wee la mi a bi gua̱a̱n la wakä ni ɣöö bɛ yɛ bi ɛ bɛ liŋ. Kɛ Kɔ la kɛn a yɔ̱ɔ̱t kä every mi ci ɣɔw baak bi kɛn a yɔ̱ɔ̱t kä kiɛ mi ti mi ci tuɔɔk la kɛn a yɔ̱ɔ̱t kä mi guuri bi ɛ liŋ ta̱a̱ tɛkɛ la mi ɣa̱a̱ ta̱a̱ ba wä bi ɛ liŋ. Kä ki nöbɛ ya nööm naan cä ŋi̱i̱cä kɔn kuën yɛ. Ɛn ŋäc yɛn ɛ ŋot ɛ wi̱i̱dun. Nöbɛ dan ɛ ca la̱r ɛ cä kulɛ bä la̱r yɛ. I̱ ma kuac i̱ cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kä cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl ruac ɛmɔ ɛn ŋot ɛ wi̱i̱dun kɛ ɛ la̱r yɛ cä ŋi̱i̱c. Kui̱ ji̱ Kenya mɔ bä go̱o̱rɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl bä. Kui̱ ji̱ Kenya mɛ tëë duɔ̱ɔ̱r thi̱n, te riɛk thi̱n. Jɛn ëë pay yɛn nɛn kä lɔ̱ŋ cuk kä jakä burɛ bi̱i̱ ɛlɛ na näk ni ciaŋ. Kui̱ lëëni ni mi bä duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Tëë ji̱ rɔ wɛŋ tia̱a̱ thi̱n, tia̱a̱ tek mi lɛɛl kɛn ni. Kui̱ Jubɛ ni mi bä ŋäc yɛn mi tuɔɔk thi̱n. Thar Jubɛ ya thi̱n bä. Kɛ ma kɛn kɔn ani ŋa̱c. Te detail gɔw thi̱n mi ciɛ go̱r di yɛ yɔ̱ɔ̱t kä kɛ puun baaŋ. Dee ji̱ la̱a̱t ti kɔ̱kiɛni lakin ciɛn kɛ bi lat gua̱a̱. Mi ciɛ yɔ̱ɔ̱t kɛ message dee ji̱ la̱t ti ŋuan thi̱n lakin ciɛn kɛ dee lat gua̱a̱ mɛ guic yɛn thi̱n guic kɛ mɛn kɛn a walik guic kɛn. Mi ji̱ ram mi go̱o̱r more detail bikɛ yɔ̱ɔ̱rikä wi̱i̱ ɛ jäk ɛ riɛlä mi ji̱ cɔal jɔk. Kɛ ɣän ta̱a̱ lɛt mi wi̱i̱ ɛ jäk ka̱n i̱ kam nhial. Ŋäc nyiɛ bä ji̱ cɔal jɔk. Bä ji̱ nyɔk ɛ cɔal jɔk bi ma thiec mɔ bä luɔ̱c. Ɛn jɛ ɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn i̱ bä cuɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱mɔ. Thilɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t ɛ walɛ. Ta̱a̱m dä kui̱ ɛn tɛmɛ. Mi tëëkɛ mi ni wä yɔ ŋot ɛ dee rɔ nyɔk ben bä. Ya. Mi ca yɔk dee kä tëë mi ni wä mi go̱o̱r lat dee rɔ nyɔk ben. Thilɛ ta̱a̱m la, thilɛ ta̱a̱m kä ɣöö runi kiɛ nɛy. Mi te lat thi̱n ɣöö lat kɛ jɛ la ta̱a̱ kä ɣöö dee ben anytime. Ɛn ni mi thilɛ mi go̱o̱r ɣöö bä la na. Dee ben ni kä diɔ̱ɔ̱k kä ŋuan. Thilɛ riɛk thi̱n ɛnɔ. Kä mɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ my office. Thilɛ mi ŋa̱a̱kä kä ɣöö dee ruac. Ɛn jɛ. Ɛn ni mi ta̱a̱ lɛt. Ɛn jɛ. Ɛ kui̱c mɔ, don't worry, ɛn mi nieu bia liŋ ɛn ta̱a̱. Bä dee luny kä la̱a̱c. Ɛn jɛ. Kui̱c mɔ, banɛ tekɛ mal, Kuoth kɛɛl kɔn, banɛ diaal te kɔn thi̱n. Banɛ dee ji̱ kɛ wä ki̱n dɔ̱diɛn, maybe yɔ. Bye bye.